Ukuvalwa kwamanzi kuyinxalenye yokuhlaziya iziseko zayo ukuqinisekisa ukuba azonakali ngenye imini. Rainwater has formally informed the affected municipal customers by issuing a 21-day advance notification to allow the entities to plan and execute appropriate contingency plans. The municipalities are therefore expected to communicate to their consumers. IRainwater ikwazikhabile izityholo zokuba inemingeni yokunkinkisha amanzi. Iqole ngelithi ingxaki ilele kumasipala noneziseko ezingakhathalelekanga. Kwisehlo samvanje sokutshiswa kwezigadla, amapolisa akhangela amadoda amathandathu axhobileyo atyholwa ngokutshisa izigadla ezintathu kwindlela R574 phakathi kweLidenburg neSekhukhune eLimpopo. Ngelixa kwelinye icala kutshiswe izigadla ezimbini kuhola wendlela uN2 eMpangeni Phezolo KwaZulu-Natal. Oku kulandela ukutshiswa kwezigadla ezintandathu kuhola wendlela uN3 iVan Riebeeck kwakweli phondo ngempelaveki. Kunyanzeleke ukuba kuvalwe indlela uR547 kunye neLidenburg emva kwesisehlo. Amadoda bexhobe efamacala ngawo aphethe mbengwana abaqhubi bezigadla. Indlela le yenye yendlela eziphambili zezoqoqosho ezidibanisa iphondo laseLimpopo nelaseMpumalanga. Abaqhubi ngoku baxhalabile. Affect us because of like you see, sometimes maybe they're gonna ban us here, so it's a problem. Abanye babahlali baseSekhukhune basichaze isisehlo njengesimoshela uqoqosho lwendawo yabo, bamemelela iarhente zomthetho ukuba zingenelele. Ukanti amapolisa aseLimpopo athi aphanda amatyala okutshiswa kunye nokonakaliswa kwempahla. Kusenjalo KwaZulu-Natal kutshiswe izigadla ezimbini ebezilinde kuhola wendlela uN2 eMpangeni kunxweme lukumantla waKwaZulu-Natal emva kokuba kutshiswe ezinye ezintandathu kuhola wendlela uN3 kwakweli phondo ngempelaveki. Kwisehlo samva nje kutyholwa ngelithi iqela lamadoda belixhobile lihlasele abaqhubi bezigadla ze babaphanga impahla yabo. Isithethi samapolisa KwaZulu-Natal uJay Naika uthi abaqhubi bezigadla kuye kwanyanzeleka ukuba baphume kwizigadla phambi kokuba zitshiswe. Abahlali basematatiyele eMpuma Koloni abalindi kwakhelwa izindlu ngurhulumente bachulumancile liphule licetywayo lokwakhiwa kwezindlu zexabiso eliphantsi ezingama-930. Isebe lezokuhlaliswa koluntu libekele bucala imali engaphaya kwe-167 ezigidi zeerandi ukulungiselela eliphulo. Iilali ezininzi ngaphantsi kommandla wasematatiyele ziphila ngaphansi kwebomvu indlala, ukutya kunqongophele, indawo zokuhlala nazo azikho semgangathweni. Kule ndawo yaseTsitsong abantu balapha bahlaselwa yinkanyamba. Ngoku nje ulwakhiwo lezindlu lizawuqala kubo khona kuze kuquke imeko yokuphila phakathi kwabo. Kungoku nje bahlala kwizindlu ezihohlukayo ebabezinikwe ukwethutyana ngo-2012. Ngoku imeko iyayiba maxongo. Akasanetha uzimvula silala nabantwana ekhuphekeni, asinandawo zokulala, asikwazi nokuthini, sihluphekile kule ndawo kuyo. Le nkqubo yokwakhiwa kwezindlu izawukwenziwa kwiilali ezininzi kulo mmandla wasematatiyele. Abantu benzelwa i-temporal structures kodwa sivuyiswa into nokubana namhlanje besizisa izindlu ezi-200 ezawuthi zakhiwe and kwiveki ezidlulele besizisa ezasemhlolaneni ezi-491 and ezasepote Ward 7 and also nase-Maritseng 1500. Lo wasetyhini oselula uphila nokukhubazeka, unabantwana abane, bonke abanazo izazisi. Umasipala wasematatiyele uthi ufuna ukuphuhlisa zonke iilali khona kuze zikwazi ukusebenza ezolimo nokhenketho kulwisana nendlala nentswelongqesho. Ukwakhiwa kwezindlu kuyaqhubeka nanjengoko nonkontraka sekechongiwe ukuba aqalise umsebenzi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ematatiyele. Imbaleki enembasa zegolide kumgama we-800 meters kwi-Olimpiki uCaster Semenya iliphumelela idabi layo lokuthatha inxaxheba kugqatso lweembaleki lwamanina engathathanga amachiza okwehlisa izinga le-testosterone emzimbeni wakhe. Inkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu i-ECHR igwebe ukuba iinkundla zaseSwitzerland zimnike elinye ithuba lokulwa idabi nemiqathango uCaster Semenya. uSemenya noneminyaka engama-32
kwinkundla ye-ECHR ngoFebruwari ka-2021 emva kokuchithwa lityala kwinkundla echophela amatyala ezemidlalo kwidabi elithathe iminyaka. I-ECHR igwebe ngelithi zange simanyelisiswe isibheno sikaSimenya. Iqhube ngelithi zange anikwe migaqo neziseko ezaneleyo eSwitzerland neziza kumnika umhlaba wokuba azise izikhalazo zakhe ngaphambili ngokwendlela ezizizo. Kwalapha ezindabeni isebe lezobulungisa noluleko lithi alinakwazi ukwenza uvulazibhuqe ekukhululeni amabanjwa asele ekhulile. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe siqalile ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanja isicwangciso seziko lamanzi Rand Water sokuvala amanzi eRhawutini ukuya kuthi ga ngolwesihlanu. Oku kuzisa inkxalabo kwabanye abemi besixeko saseRhawutini ngefuthe loku kubantu abadala abagulayo. Oku kuvala kwamanzi kuza kunika inkampani yakwa-Rand Water ithuba lokulungisa iziseko. Eli ziko lamanzi libongoza abahlali ukuba bawasebenzise ngqathu amanzi. Iziko lamanzi laseRhawutini iJohannesburg Water lithi bayixhobele le meko ukunceda iingingqi eziza kuchaphazeleka. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp ngocimicimi wamanzi. Umbane singaphila ngaphandle kwawo, amanzi asinophila ngaphandle kwawo. Yonke into idinga amanzi, nditsho nezityalo, nditsho nezilwanyana zidinga amanzi. Makucinywe umbane kushiye amanzi. Bababhetere bona baseRhawutini bavalelwe 58 hours ephethi nakwezinye indawo 58 years. Ndengisileyo ndawo abasheshe babavele ikakhulu endzabeni emanti siyawadinga ngaso sonke isikhathi. Amanzi ayasinceda uba masitye, siyakwazi thina ubasa naphansi. Njengangoku uyabona kwabe kuthiwa wekho amanzi ke ndiyipheke ngantoni le ntloko ngoba umbane awukho ngoku kodwa ndikwazile ukuyipheka. Kungcono ukuvalelwa amanzi msakazi ikakhulukazi uma kade besitshelile ukuthi azovalwa sikwazi ukuyiprepare sikwakhe siwabeke eyigujini. Thina namanje akhona agcwele igubhu bake basho bathi bazowavala 3 days silokhu sawakha lapho. Zininzi kakhulu into esizenzayo ngamanzi. Kanti nxa uvale umbane sizokwazi ukuyotheza ehlathini wangaxeshanye sithenge iparafini. Ugesi singaphila ngaphandle kwawo kodwa ngesiphile ngaphandle kwamanzi. Kubalekile kuba amanzi agqibele ecocekile kodwa ke kwesisimo makuvalwe ugesi abantu bazawuyenza iplan but abanoyenza iplan emanzini. Asazi ke thina inkosi yami kwindawo ezethu ejengalapha losikiseke esitshayelo amanzi zange sabanawo nhlobo. Ngulombane kuphela lophi ndithathwe nawo. Konke kubalekile kodwa amanzi abaleke kakhulu ngoba ukwazi kwenza lutho amanzi engekho. Stroke losibini ulosihlanu uzabe efikeni. No, kuma urhulumente engasangakhupha itraki ke ezawujikeleza ziloko zinikeza abantu amanzi. Ingqele eqhaqhazelisa amazinyo isaqhuba kwingingqi eziliqela kweli ukanti ifuthe layo lichaphazela uninzi. Amafama axhalabe imfuyo logama oosomashishini abasakhasayo besithi balahlekelwe ngabathengi ukanti neendlela ziyatyibilika ngenxa yekhephu kwiindawo ezithile. Iziphumo ezingaginyisi mathe kwaphela zentswela-ngqesho. Abantwana banakekela abantwana logama belinde omdala abuye emsebenzini wethutyana. Ngaphandle kwenkqubo yokutya yasezikolweni ngelixa leholide uninzi luxhomekeke kwizibele zabantu. Amatshantliziyo aseSoweto atyutyhatyutyhe le ngingqi egqithisa ingubo. Ezi ziquququ zichonge imingeni kwiingingqi ezinika uncedo kuzo. The homeless people, we gave them blankets, over 30 of them, and today we chose to come here because we have been working with this area before and we know they need a lot of unemployment, a lot of child-headed families. Amashishini aseRhawutini nawo awasindanga kule ngqele iqhaqhazelisa amazinyo nanjengoko ukuwa kwekhephu izolo kuphazamise umthombo wabo wokuphila. Le ngqele ibaxothele abathengi bemihla ngemihla. You remain with other things for yesterday. Now you have to turn them back to the factory or where we stock. Kwiphondo impumalanga uhola wendlela odlula phakathi kwaseSopi naseLidenburg oko imoto bezimengxi. Iindaba zigqunywe likhephu, indlela zimtyibilizi yaye kunkungu. Abaqhubi bacetyiswe ukuba basebenzise ezinye indlela.
The way that snow was becoming worse, until I reach here. When I reach here, today the track was slippery and I managed to go up. Then I have to stop. Ukanti ke amafama nawo axhalabile ngemfuyo yawo kulomsinga wengqele. Uma kubanda so le inkomo zinginika iproblem. eFreystata odinga indawo eBloemfontein bamemelela urhulumente abafake kwindawo zokufihla inhloko bathi abakwazi kumelana nesisimo sezulu sinengqele nemvula ezinganyamezelekiyo nesithwaxa impilo yabo. Abanye bathi banomnqweno wokukhunjulwa xa elilibhiyozela imizuzu eyi-67 ukukhumbula ubawo Nelson Mandela. I-ofisi yemo yezulu ithi le veki iza kuqhubeka nengqele enamaqhekeza eKhepu kummandla wempuma yeFreystata, ukanti umasipala waseMangaung ulumkisa amafama ukuba achule ukunyathela ngokuphethelene nemfuyo yawo nanjengoko iingingqi ezininzi zisithi wambu iqabaka ekuseni. Isebe lezobulungisa noluleko lithi alinakukwazi ukwenza uvula-zibhuqe ekukhululeni amabanjwa aselekhulile. Oku kuze emva kwezimemelelo zombutho we-EFF zokuba anikwe ingqawula amabanjwa adonsa izigwebo zobomi kwaye eneminyaka engaphaya kwama-60. Kodwa isebe lithi alinawuze likhulule izikrelemnqa ezinobungozi. Afrika unengxaki yokuphuphumala kwentilongo kwaye umbutho we-EFF uthi amabanjwa angaphaya kweminyaka engama-60 makakhululwe ngengqawule. Majority of these lifers are sick. Some of them have got chronic diseases already. What is it that you are trying to rehabilitate? Unless you want to punish them and you want them to perish and die in prison. Isebe lemicimbi yezobulungisa nentilongo lithi kufuneka kulandelwe imithetho. Due process needs to be applied for these people to qualify for parole. Age on its own is not a basis for someone to be granted parole. And most importantly, in the scheme of correctional services, it is important that justice is seen to be done and the relevant retribution levels are attended to. Umbutho olwela amalungelo amabanjwa, i-South African Prisoners Organization for Human Rights, uthi i-EFF mayingapolitiki. We want to warn the EFF to stay away from prisons because they have betrayed the transformation of this particular institution. All they are looking for, it is the votes so that the votes can push up the numbers in the National Assembly. Isebe livelise ukuba angaphaya kwama-700 yamabanjwa angaphaya kweminyaka engama-60 agwetyelwe ubomi. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Amaqela ezopolitiko i-IFP kunye ne-DA afuna i-ANC iguzulwe kurhulumente KwaZulu-Natal. La maqela athe zona njongo zawo kuguzula i-ANC elulawulweni. Bali-18 ubuncinane omasipala abalawulwa ngokubambiswana KwaZulu-Natal. I-DA ne-IFP asisayinde isivumelwano sokusebenzisana komasipala bakwaZulu-Natal. Lamaqembu athi lesivumelwano ahlose ngaso ukuletha uzinzo nokuqinisekisa ukulethwa kwezidingo zomphakathi kulabo masipala. Omabili lamaqembu athi lesivumelwano siyinqophamlando esifundazweni. Lokhu ukubambisana akukwenza ukuthi ubuthina bese budidizela noma bushabalale ngoba sobe sikhankasela nje abantu bazivotele imanifesto kungeyethu ne-DA nemanifesto yayo kankasela nabo. Lamaqembu abesevele eqalile ukusebenzisana. I-DA ayizange lungenele ukhetho lokuchibiyela kuWard 99 eThekwini ngenhloso yokubeka i-IFP ethubeni lokunqoba leli wadi. Kwathathwa isinqumo esifanayo futhi nakuWard 11 no37 anqotshwa ke i-DA. I think our common task here between the two parties is to remove the ANC from power. That is our common goal. There's no other goal. And through a service delivery pact of this nature and understanding how we operate can in fact lead to some further engagement with the IFP and with 2024 in mind. Lamaqembu ke omabili athi asizokucacisela ke abavoti bawo ngalesi sinqumo ngaphambi kokhetho lokazwelonke ngonyaka ozayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.
Umtyholo wokugqibela kwityala loqhwesha kukaThabo Bester Mweketsi Ramolula usilaxazile isicelo sakhe sebheyile. Ngumtyholo wesithathu kweli tyala ukulaxaza ibheyile emva kukagqirha Nandipha Magudumana noZanda Moyo. Kwinyathelo belingalindelwanga bezotshutshiso baxelela inkundla ukuba abazosiphikisa isicelo sebheyile. Nangona kunjalo igqwetha likaMweketsi Ramolula lixelele inkundla ukuba yasirhoxisa isicelo sebheyile lokamu Joel Makhetha enikwe ibheyili yamawaka R10. This morning, the accused indeed surrendered his passport to the investigating officer. So the passport is already in possession of the investigating officer. And on that basis, Your Worship, the state has no grounds whatsoever to oppose the application. Ingcaphephe yezomthetho ithi lo mfo wehle nomcinga kwisicelo sebheyile kungenzeka uyekisela ukhuseleko lwakhe ngaphandle. It is very intriguing to say that even if you are given your freedom, you are saying, I choose to be detained. But the suspicion is that probably the applicant or this accused might say, if I'm released on bail, I am not safe out there. Bolishumi abatyhola nabaquka uThabo Bester nogqirha Nandipha Magudumana bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseBloemfontein ngomhla wesi-8 ku-August. Ukanti isibheno sikaMagudumana ngokubanjwa kwakhe eTanzania sakuphulaphula ngomhla we-14 kule nyanga. Abadlali bebanyana abakaphumli ngokwaneleyo kungenjalo abakaqhelani nomahluko wamaxesha eNew Zealand phambi kwendebe yehlabathi, kodwa bakonwabela ukuzilolonga yaye bakholelwa ukuba umdlalo neCosta Rica umgqibelo uncedisana namalungiselelo wabo endebe yehlabathi. Abadlali bagqibela ukudlala umdlalo obalulekileyo njengeqela ngethuba bephumelela indebe yeWAFCON ngoJulayi nyakenye. Ibanyana kancinci iyayiqhelana nobomi baseNew Zealand eza kubala ikhaya labo kwezi veki zine zizayo. Azikapheli incama izivubeko zokundiza emude ukuya kwela lizwe liphambili ngeyure ezili-11 kweli loMzantsi Afrika, kodwa bakonwabele kuzilolonga. The first day, it was extremely somber. Most of us were sleepy. We really didn't want to come to eat, and do stuff that we were supposed to do. We are at day 2 where we went to training and just had a feel of just kicking the ball. The day before today, it was raining. So today it was a bit nice, not raining. The weather was just nice and cool. Kubalulekile kambe bakhawuleze baziqhelanise nemeko phambi komdlalo wabo kuvula indebe yehlabathi neSweden nge-23rd yale nyanga. The team is gelling well. Number one, we are acclimatizing. The girls seem to be getting along with even the people here in New Zealand. Even on the field, we're starting to connect more. So everything is just going so well. So I'm happy about that. Umdlalo woqweyo neCosta Rica uza kunceda iFolosi uJermaine Siopasinwe noHilda Magaiya bavuselele ukhokhono lwabo ebaleni nembalasane uThembi Kgatlana okuya kumonzakalo emva kwexesha elide. Masithixa kuloo ndawo iindaba ziphela mawethu ixesha linomona phambi kokusithela masenikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesiZulu. Busuku benzolo. Mawahlangane amafu livume icamaku basembo ntivumeleni nirhabulise kuqikelelo nje xa sijonga ke imvula nomoya lithe rhelele ngamafu kwindawo ezininzi kweli kwaye singalindela nomsinga obandayo phantse kulo lonke eli. Sihlabele mgama sijonge kaloku into yokubana ngomso ingaba sime njani na. Siyafumanisa kaloku ubana zimvula ezingephi ezilindelekileyo kwindawo eziphakwe Mantaka kwindawo eziphakwe impuma kweli. Sihlabele mgama mbukeli sijonge amaqondo obushushu kuyafumaniseka kaloku into yokubana aphantsi kakhulu kwindawo ezininzi. Siyabona kaloku phana koRhawutini eJohannesburg nguye u1 degrees nase-Ermelo ngu1 degrees. Kanti ke kwindawo ezikwimpuma pha koMsina ngu11 degrees. Kanti ke xa sijonga pha kwelikaMageba ngu13 degrees eThekwini kanti eRichards Bay nguye u15. Sijonge kaloku kwindawo eziphako Mount Frere koMthatha koQumbu liyabanda kakhulu ngaye u2 degrees. Koko
Efumani masiqiniseke into yokubana iyaqhuma imbawula kuba nguqanda Qox nakhona kaloku pha eCraddock. Kanti ke pha eKapa lodumo siyafumanisa into yokubana ngu5 degrees, eWorcester yena ngu2 degrees, eCalvinia nguqanda Qox liyabanda abantu ke mabafudumale. Sihlabele mkamambukeli sijonge amaqondo obushushu kaloku siyafumanisa into yokubana xa sijonga ngomso aphezulu ke kwezinye indawo siyafumanisa kaloku phana kwindawo ezikumpuma koMusina ngu18 degrees naphana koPhalaburwa. Sihlabele mgama sijonge pha eRichards Bay nguye u20 degrees kanti ke babambele ngamanqaku ngaye kaloku amashumi 20. Pha kwaPort St John's esajonisi nguye u21 degrees, kwaBhaca nguye u19 degrees nakhona sijonge kaloku pha eMonti ngu20 degrees, iMakhanda ibambele ngamanqaku neGqeberha ngo18 degrees, pha kuMbindi Weli koDR nguye u16 degrees. Kanti ke kwindaba zapha koCloakland phana koBloemfontein siyafumanisa nakhona ngu18 degrees, eCalvinia eKapa lodumo nguye u19 degrees. Mna kaloku ndinguNonkanyezi nditsho into yokubana mayiqhume inqawe emaxhekweni kube chosi kubele camakwini.